Ayo tinini hai salo chini ti pracharo guli kokjak mani sal aboni bagai tini o thayo no thayo te waisa sal kosom nei palainani bagai TSF ni teidul mungni bising ti khek tok je tabuk onorok nugui makna tabuk omah kena truk truk aguk lai tongo omai khana truk truk buskango sini TSF ni adong rok phai sokhaijak ani bagai norong nugui makna tabuk jora motamuti borok phaijak lamao phai tongo sing je kothoma manma ni jora tei góc cho nó ra Tao sáng lắm. lại cho lịch tao dengan ya tak kena nanti masih Norok Taimano, Suntago, Oro, Basrami, Lama Bukugo, Oro Black Day yang mana hingkai 8 tarik Januari 2019 no TSF tai kebang ma sini do pano hamjaknai borok peaceful demonstration khlaimani jorawo police proshashan ni ngai borok sini sakao guli khlaimani sal borok sini sakao haino kebang ma ortasar khlaiye sini borok no kogai kebang ma borok no kuman deka abni bagai sentini as halno mutinaragai tini ni 2022 8 January tini sengkhaino hai sini dukumanai borok tai sini do pandagai samung tangnai rong bagai seng dingai borong skuri lai tini os halono seng black day observe klayo tai joto takok bukuk nai tongnai rong no ang koina ni musongo seng tabok sini program sengmani ba sini no khanglai nai awan bagi seng normal nasing laijak tai seng os halo seng togui thangmani kogya om hai jorawo sini sakawo government ro kesang khai democratically constitutionally seng protest khlai tongmani jagawo sini sakawo bu tok khlai sini sakawo o silai kokmano selengei bisi brum 8 January seng abono black day observe khlai afro kokjak nai rok tini phada phaino afro kokjak nai rok bising khorok ba tongo borok bo tini o jaga phainani kok hai bana seng belai no tongthogo sini Maharaja Pradut Kishore ni netritwe ADC hapango tabo government phaimani yagulo kokjaknai rok ni bisingo gobang kok borok no sakri reimankha abon bagai sini Maharaj Pradut no bo hambai marbo tai sini dofani bagai samung tangnani bagai je phainai rok wansuk mung kaham tui tongnai rok well wisher rok no seng joto no lam sogo tai sini o program no success khainani bagai jeng kobak mung naro ambai truk borok phai tongmani norok nugui makhana sini stage rock
যতন রেডি টিয়ার ন টংবাयो তাই বড় রব প্রথম লাইজাক